No 10 vähemalt. Praegu on 2. Tehke natuke traavi. 3 minutit on. Võite natuke galoppi teha, siis sammu ja suunavahetust. No. Ei, praegu on 4 minutit, siis kui teete nagu pool minutit galoppi, pool minutit sammu, suunavahetust ja kõik sama. Võite juba sammu võtta. Viis. Võtke sammu.
8 ja pool. Вот к чему.